A ni wula ŋmanpirigu, a ni wula Dagbaŋ, a ni wula Nannuŋ, Zabaɣigu ti tabili West Africa. Luɣili kam zaasa ka a yi be ka yuunda n-niŋdi a ni wula. Ti ni pun niŋdi li shɛm, ti yi zaŋla paɣibu din ka ŋmali ti kpiɔŋlan Naawuni, na so ŋun nam duu ka galisi ka nam ti, ŋuni n-niŋ ti yiko ka ti ʒi NTV, station shɛli din yɛri a balli m-mali binmaŋa mali tira na, di zaɣ yiniŋga puuni n-nyɛ asafihili saha. Asafihili saha zuɣu, a kpɛrikpɛritiba, asafihilinima, Sinii pala ni yɛla kam din be movie industry maa ni, program ŋɔ ka di gahim ka di mali li tira na yaha. Yes, zuŋɔ dabisili ŋɔ ka so yɛn yɛli ni a yaa nyɛla ŋun yɛn di anfaani pam domi ti mali sinii bee sinii dibaayi ka ti ku mali ni ti zaŋ ti a and of course lahabali kam din beni ka di tu ni di paagi ti nyɛla ban yɛn zaŋ li ti a zuŋɔ dabisili ŋɔ. Tuuli zuŋɔ dabisili ŋɔ ti ni yɛn zaŋ sinii shɛli yɛltɔɣa zaŋ ti a ŋɔ maa sinii ŋɔ maa wa. Awa n ti yɛn boli di yuli maa ka ŋmɛ yɔ to tɔhi ʒiɛ yaansi n nyɛ tuuli sinii shɛli ti ni yɛn zaŋ ta Naawuni gaafara ban guli ma ni ŋmɛ ŋɔ tɔhi ʒiɛ yaansi yes di ni nyɛ sinii shɛli tuuli ti ni yɛn zaŋ ta lala sinii ŋɔ maa nyɛla din yina ka viɛli pam ka di tu ni a kpɛhili nuu n di bahi bahi ni ninvuɣu shɛba ban yuri ti kaya ni taɣada yes ni ban ku nyɛ ti tudu ŋɔ na dahi lali yi sinii n ku bɔŋɔ maa di tu ni yi bo di shee pam tɔhi ʒiɛ yaansi a yuli Tɔha ʒee ninkura ni yɛli shɛm, bɛ ni yɛli o yɛltɔɣa shɛm, o malila nuu timbu Dagbaŋ ni. Di zuɣu sinii yi ti yina ka zaŋ jɛndi ti ni nya wula ka di chaŋ, wula ka di chaŋ maa zaasa ti ni kpe di yɛltɔɣa ni. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, doo bia nyaɣiri lana, kpaliŋkpaa nyɛla ŋun kpɛna o mini Kalaayɔbu, bɛ nyɛla ninvuɣ shɛba ban be lala sinii ŋɔ maa ni. M mini ba pɔhim yɛn yooi taba ka ti di lala sinii maa alizama zaŋ ti a. M pun yɛliya ni lala sinii ŋɔ maa bɛ piila yuli bolli Tɔha ʒee yaansi. Zuŋɔ dabisi ŋɔ din ka ti yɛn zaŋ ti a. I marhabi. Kulimina. Chief, chief a marhabi. N gomna. No yin ku tooi gona. Eh, ma ma ku tooi kuna dama n duu ka kpe. Hali duu ku be kpe ma n paɣa ka kpe. A chief maa mi a a ŋahibu n hostiri program ŋɔ maa so n nyɛ ŋuna a ku kulimina. N ŋahibu ni niŋ na, ma ŋahibu gba niŋ ka kuli. O ŋma bi kpali ni kpe. A gba bi kpali ni kpe. Okay. Chief, tɔha ʒee yaansi sinii ŋɔ maa A na ku wum yuli maa kɔŋko yu titali n-nyɛ li, domin yu shɛli din na ku yina di puuni maa tɔhi ʒee o yaansi. Din zani n-nyɛ tɔhi ʒee ka bɔ yi nyɛ o yaansi, din zani ka sinii maa yɛriti. Tuuli n ni yɛn zaŋ tɔhi ʒee yaansi yɛltɔɣa zaŋ sɔŋ, n ni yɛn zaŋ li n-sɔŋ yɛltɔɣa dibata ka bihi gba piri kala ayɔbu gba kpe di puuni. Domin ninkura n-zani ka yɛra. Ni ka zuɣu titali mali zabiri, ŋun ni chɛ so ŋun mali zabiri. Ni ka pini baɣa mini nyɛri nyubila, nyuli din ku pini din nyɛri nyubili ku bɛrimi ka chɛ pini din nyɛri nyu titali. Ka dii bi zaŋ ka yɛli ni nir yi kɔri baani ka a mi kɔri diɣili zuɣu, a min o kuli di noli ku tooi niŋ yim. Di zuɣu a yi wum tɔhi ʒee yaansi Nyin cham ti ʒini a yab tooni m-bɔh o tɔhi ʒee ni daa niŋ shɛm kpɛna Dagbaŋ hal ti zali yuli, hal ka o yaansi ti nya ti, ka ti zaŋ o yuli maa n-niŋ salinima. Din ka a yɛn bɔhi, ka di wahi ni a cham ti pii CD shɛli bɛ ni zaŋ boli tɔhi ʒee yaansi maa. Di zuɣu n ni zaŋ yɛltɔɣa shɛli n na zaŋ bahi ka niriba ban do duri, ninkura ban do duri ka bɛ baŋ ni kaman bia ŋun nuu viɛla ya ŋun niŋ wula ŋun samdi kpɛm dɔri. Ok. Kalaayɔbu, kpalikpaa nyɛla ŋun kpe yɛltɔɣa maa ni o na o na o baɣisi li pam ti ban bi ziligi ŋɔ maa shee ti shiri ku bola ninkura shee. Nyini mi wula ka a yɛn kpe di puuni bɛ yɛla sinii maa tɔhi ʒee yaansi nyini mi maŋmaŋ sani din sani ka sinii maa yɛra. To m paɣiya pam ni a ni zaŋ yɛtɔɣa ŋɔ maa n-sɔŋ ma shɛm ŋɔ maa. Ayi a yi kana ti lihi kaman tɔhi ʒee Dagbaŋ puli ni ti zaa sani ŋ-ŋɔ ti wum tɔhi ʒee yɛla amaa ka bi nya o ti nina ayi. Ŋunkam zaa sa nyɛ Dagbana n-yiɣisina wa wum o yuli amaa wa bi nya o wa nina ayi. Kurimbuni yɛtɔɣa n-nyɛ li. N yɛli ni kurimbuni maa saha waɣila yɛtɔɣa n-nyɛ li. Ka ti zaa ŋɔ ni ŋɔ yiɣisina ka wum o ni daa mali yaa shɛm n-wum o ni daa mali kpiɔŋ shɛm ni kpaŋmaŋa zaŋ chaŋ Dagbaŋ polo. Ka shɛli din kuli yɛn niŋ ka Dagbaŋ ka di nyɛ naba n-zani. Di zuɣu a lihi ti yɛli tɔhi ʒee maa o daa nyɛla ninvuɣ so ŋun go pam. O daa ʒinila yaɣa yaɣa. O ni ʒini maa ka tom niŋ wula m-pii o bihi n-tom m-bahi bahi ni. A gbaaya? Din yɛn che ka wula maa ka di ba n-gili Dagbaŋ zaasa. Ka so ti ku tooi dam li domin a ka ti lihi o zuliya maa puuni yaa, eh, bɛ galisiya. Yi bi wumli ka bɛ yiini yila ka yɛri ni Naa Gbɛwaa zuliya, Naa Gbɛwaa zuliya. To dinnim zaa pahila di zuɣu. Nyama, Sisaala bi bela di puni. O zuliya maa puni ka ŋmampirisi ka bɛ beni. A gbaaya, tinim bambɔŋɔnima n-yɛrila Dagbamba ka ti beni. Ka a nya ŋun yaba Zoma Duuma Naawuni ti ni ʒi shɛli ŋɔ maa, Sisaalanim ya m-bɔŋɔ. To baŋ ni bɛ gba be bɛ ya. To di pa ni kamani ni yɛla ni gɔrim la zuɣu, yaa biri yɛn yina nti ʒini ha bɛ ni ʒi luɣ shɛli maa. To di zuɣu ka m pila ka yɛla yooi goya pam. Ka ʒini m-bo wula bahibahi o gɔrima maa shɛhi. To pumpɔŋɔ zuŋɔ yuŋ ŋɔ ti ni ʒini ŋɔ, ti yɛn kamina nti nya din daa niŋ ka o yuli maa du nti paai shɛm, ka o yaa maa chaŋ ti paai shɛm ŋɔ maa, ti ni tooi tam o yɛla Dagbaŋ puli ni. Ti ku tooi tam, domin a kana ti lihi ti niŋ shininim pam Dagbanli zaŋ jɛndi ti Dagbaŋ kali soya zuɣu. Ka bia kuli yɛn yɛli ni ti niŋ ŋanim zaasa ka ti bi niŋ yɛltɔɣa shɛli zaŋ chaŋ n yɛltɔɣa ʒee polo. Dagbamba n-nyɛ ti maa. Galimi ni be di ni Ti mali ya. Di zuɣu ka silimiinsi gba mi yɛli ya tɔha ʒee maa ni the red hunter. Bɛ ban gban salima maa fa di ti ku be ka ti ni Dagbamba ŋɔ, Dagbaŋ bilichinnima. Don man nyɛ bilichina. Man miya maŋa man nyɛ bilichina. A tuzo yɛn taai maa ka yaa yɔɣu. N yaangi n bala. O ku tooi taai. O yila de Niger polo na. Di zuɣu di pa yɛn dabili laasabu. Man n mi o n jani viigi o gbuni pɔhim pɔhim o zuɣu. Di zuɣu ka n yɛli lala ŋɔ maa. To di zuɣu ti yɛn tomi n chaŋ biɛla zaŋ jɛndi tɔhi ʒee ŋɔ maa polo ka sokam nya din nyɛ shɛm ka naan bo lala shinii ŋɔ maa daani n-lee da nti bahi nya. Chief, a nyɛla ninvuɣ so ŋun kpaŋsiri Dagbaŋ kali ni taɣira pam. A ni daa ʒiya ka bɛ kana ti paagi a ni bɛ yɛn ŋmaai sinii tɔhi ʒee yaansi ka a be di puuni, wula n-daa nyɛ a suhupiɛlli? Yɛlimaŋli, bɛ ni daa kana ti paai Dagbaŋ tima zaa kpaliŋkpaa ni bɛ yɛn ŋmaala tɔhi ʒee yaansi. N daa na ka di suhupiɛlli domin n daa bɔhila dareta so ŋun kana ti paai ma maa o hankali ziligiya ni o tooi zaŋ li niŋ salinli ka n be di ni ka di ŋmani li. Di zuɣu n daa na bɔh o mi ka o naan yɛli ma o gba ni bɔhi ninkura ka bɛ yɛl o shɛm ka o zaŋ li sabili ka bɔri ni o yina ka ti tabi sɔŋ ka di chaŋ. To o ni daa yɛli li ka di lu n tibili ŋuna n tɛha n suhupiɛlli daa ŋmanila m paɣa kulisi dali na n-neei biɛɣu o doo ni kpɛbu. Doli n-nyɛ li ka a yɛn guhi wuntaŋ lubu je. Kaman bɛ ba piri kaya yom ni di yɛli maa, Tinim ban moo n-nyɛ Dagbaŋ tinima, Dagbaŋ mi ka shɛli polo pahila tinim kpalikpaanima ti ni nyɛ Dagbaŋ. Tinim lan nyɛ bilichinima. Bilichin ŋun yi kam yi wuhiri bilichinsi ka mali paɣa yino, a bilichinsi maa ŋmanila bɛ yi zaŋ giraabil n-ŋme gooni wuuni di viɛlim amaa shɛhira ŋuna di dalimmi. A nya nimaani bee o? To di zuɣu a ni nya tɔhi ʒiya yaansi ŋɔ maa, Naawuni zuɣu lala salinli ŋɔ maa m-po naa salinli maa ni a chaŋ nimaani hal man maŋmaŋ daa ŋmaari li ka bɛ ti yɛli ni n siin naaya ka biɛrim mali ma domin daa bi saha ka di nyɛ man ku gbubi sinii maa halli ni di naabu. Domin dali ti maa ni daa mali li chani shɛm. To amaa di barina ŋun ʒe yɛri ni ban nyɛ bilichinim maa, sinii maa barina di bela yi sani. Kpam a ti nya nayi zɔŋ ni ka kpam bala ka o mali naŋgbankɔbiri ka ka teeŋa. Ka yiɣibu yiɣi o zuɣu, ban n-gabiri poli ti nayi zuɣu ni, ban lan be naa polo ka o tumdi tuumbiɛri. Di zuɣu bihi babiri ka lɔri yi ti ʒini kpe yɛli ni bilichin n-nyɛ o. Shɛli da tɔhi ʒiri yaansi ka nya nya o ni daa shiri be shɛm maa, o wuhi bilichinsi bee o bi wuhi bilichinsi? Man ku nya naa nini ka vali kɔbili. Domi di yi kuli nyɛla ti wuhi tab kpunkpaŋ maa bɛ ba piri ka yɔ maŋmaŋ mi hali bini ŋɔ yi ku ka nuu ka n-gbaagi o ku tooi faai. Maa di ti pa nyu karili n-tɔri saɣim la. Amaa di mi kuli m-pali duɣu. Ihi! Di m-pali duɣu! Ihi! Ka lahi yɔ a doo maa di ŋmanila o nyaŋ tiŋ maa dama. N nyaŋ ŋuni? Dama ni hali sinii maa puuni ni a ka yɛlimaŋli polo ni di paya kamani kpe kɔŋko ni hali sinii maa polo ni a ku ka. Maa kpe o n-ka o fulo yira. O to n-pa Bɛ kala. n-pa googo. N to a Ma o nyɛ n buro maa. Man gba yɛn fulo yimi. Bɛ pala. Ihi. Ee, o ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa ya. Ee, tɔha ʒee yaansi, di nyɛla filim bee shinii ti ni mi li shɛm. Ka ti laɣim mani ni ŋuna ni actors pam. A ni ku mi Dagbaŋ dee shinii actor-ba. N kuli wumdi bɛ yuya ka di duri shɛm ka bɛ mali kpaŋmaŋ zaŋ chaŋ di polo di bi pirigili be di puuni amaa bɛ gahila nu boli m mini o ni ti ka ti ʒini NTV n-yɛli bee n-che ka niriba baŋ ni shinii beni ka di yuli booni Tɔhiʒee zuŋɔ yuŋ ŋɔ. Niriba pam beni ka bi mi lala salinli maa din daa chaŋ shɛm bee ninkura ni daa yɛli tɔhiʒee yɛltɔɣa shɛm. N ku bɔri ni a kpuɣili kaman ka sokam naai ni bihi baa m bɔri ni a kpuɣi sokam zaasa sokam ni tooi nya hankali sinii maa puuni. To a mi lala sinii ŋɔ maa tɔhiʒee yaansi ŋɔ maa nira yi yuli li a yuli hali ti naagi a mi bi bo binyɛra ka a yɛn bɔhim zaŋ kpa kali maa polo dama ti mi ni kali maa yɛltɔɣa ni bembe di puuni. Binyɛra mi pam be kali maa ni ka pumpɔŋɔ nachimba ka ti ʒili. Ka a mi niri yuli lala sinii ŋɔ maa, bimbɔnim m-be di puuni ka o yɛn bɔhim. To m paɣiya pam ni lala bɔhigu ŋɔ maa. A yi kana ti lihi lala tɔhiʒee yaansi ŋɔ maa, di puuni yɛlimaŋli ashiya be di puuni pam. Kamani a ni pun kuli yɛli shɛli ŋɔ maa, Dagbanli n-nyɛ li ka di nyɛ nam n-tom nyɛ kali. Di zuɣu doole n-nyɛ li ka ashiya yɛn be di puuni. To lala ashiya ŋɔ maa mi, Dagbaŋ mi ni bɛ bi karigiri polo niŋ bihi ni. Dom ti ku tooi n-vii li n-zaŋ wuhi bihi ka bɛ nya. Bɛ nyabu maa nyaaŋa ka ti niŋ bee ka ti lɛbi barina zaŋ ti ti biɛhigu puuni. To di zuɣu shinii maa puuni lala ashi shɛŋa din beni maa di beni amaa kpe ŋɔ Man gba maŋmaŋa m bi viiri bee m bi bɔri ni n kahigi li ka salo baŋ. Amaa shinii maa nyin maŋmaŋa yi lihi li, a ni nya lala ashili maa, ka baŋ zaamani maa puuni ninvuɣ shɛba ban tu ni bɛ gbibi ashili, ka baŋ zaamani maa puuni ninvuɣ shɛba ban lahi n viiri ashili ka biɛhigu wurinda. Domin a ka a ti lihi ŋun kpalim kpaa ŋun kuli yɛri o maa ŋun nyɛ tindani tiŋ maa ni. A yɛri mi yaa. O ni nyɛli ŋɔ maa. N yɛu kpalim kpaa amaa tiŋ maa zaasa ashili di bela o sani. Tiŋ maa zaasa ashili di bela o sani. Din be o sani ŋɔ maa ka di mi n kana ti ʒiya kadama de ka nanima maa yɛn mi ashili ŋɔ maa di bi tu ni ban mi li. A gbaai ni bɛ o hali ti ni kpambi ban beni m-be nayili di bi tu ni ti mi li bee ka di zaa ka ti shɛba mi. A baŋ ni to di zuɣu n-yi ti niŋ hali ka a shili ti vie ka tiŋ kom bɔri ka tiŋgbani maa saɣim ŋɔ sani ka li yi. To ŋun kpalim gba so ŋun yɛri ŋɔ ka n ku shini ŋɔ maa o sani ka lala yɛlli ŋɔ maa zaa yi ka tɔhi ʒiɛ ti duɣi bara n-nyo n-ʒiya ka furila n-kɔŋ kpibu ŋɔ maa. Di zuɣu n-ʒili ti zuŋ o yuli. To amaa ŋuni sababi yɛn tahi li na? Shɛɣu n na chɛ a zali nimaani n-tiɛha yɛtɔɣa maa niŋ nyaɣisim pam. Hali saha maa nyɛla din guui gari. To amaa yɛtɔɣa maa anfaani ni yirina din ni maa zuɣu ka ti na kuli chɛ ka ti zɔri wurawura maa yaha. Lala sinii ŋɔ maa dini n-nyɛ Tɔhi Ʒee Yaansi 1 and 2. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ lala sinii maa nyɛla din kpe daa. A mi ka bɛ kɔhiri sinii luɣili kam zaasa cham ti bɔhiri yɛla. A ni piigi a dini a ni nya anfaani pam. Bɛ pun yɛli m mina zaa ni yɛla pam beni ka ti bi mi li zaŋ kpa kali maa polo. Ɛhɛ, ni ti taɣira, ti yi yuli li ti nyɛla ban yɛn bɔhim pam. Chaɣ ti deei sinii maa taachi ka labina. Ti yi labina ti mali minti anu nti koli vaari chaŋ shɛli Asafihili saha on NTV. Ti yum taba film industry nim puuma molo ni moli. Molo ŋɔ mi nyɛla Dagbaani sinii palli molo ka n yɛn moli. Ti yum taba film industry nim daa gbiri kpalan zuya n yi Dagbaani sinii na ka boli li ni Tɔha Ʒee Yaaŋa. Nina, a ni yɛn zaŋ o tabisi ŋɔ ni yina yiri shɛli ŋɔ, n yi galim bɔra, m mi lan kpi m-bɔra, dama n yi kpi. A ba zuɣu ka n chi. Tɔʒee yaaŋa 3 and 4. Hali ni yɛri ŋɔ, ya ŋɔ kpamba ʒimi ni din dee niŋ ka a di a saɣim saɣi. Nam maa yɛn labila Tɔha Dawun ni dundoli maa ni. Tɔha Dawun mi malila ashili shɛli ka di nyɛ ŋmani. Nyin ŋun daa leei Tɔha ʒee yaaŋa 1 and 2, a daa naan nya bɛ ni di paɣ kpɛm ŋɔ mini o yaaŋ ŋɔ amaana shɛm, ka tom yihi ba tiŋ ŋɔ ni. Dagbaŋ kpamba mini bɛ tam ka yɛli ni yi mini tiŋ ni pala yi mini dunia. Duŋ din daa di Tɔha ʒee, dini dolila ti nahindi o yaansi ŋɔ, ka daa la tiŋ ŋɔ ni tooi zani di naba ayi zuɣu. Tɔha ʒee yaaŋa 3 and 4. Di zuɣu yɛn yɛli ma, a nya naa ni doli do shɛli maa, yi yi niŋ fo waɣili ka paɣ kpɛm ŋɔ bi kuna, ka naa yi zaŋ o nuu dihi bɔɣa tiŋa, din niŋ ŋɔ maa, Dagbamba yɛliya ni buhi ti ba na bala, o maŋmaŋ na bɛn kanna. Paami n zuɣu ka ti lihi Tɔha ʒee yaaŋa 3 and 4 n-nyɛ salinli maa ni yɛn tuɣi naa shɛm. Sinii ŋɔ ni nyɛ sinii parigi maa zuɣu, bɛ gahimla kpɛrikpɛritiba, kpɛrikpɛritiba kamani Afa Salam Buupii Kulikuli, Kpaliŋkpaa, Kalaayɔbu, Yishau Janfo, Baba Ali n-ti pahi Tobako, Tɔha Yaaŋa, 3 and 4. A ni wumdi molo ŋɔ saha shɛli ŋɔ, miri ka a ʒiya guuri dabisili. Bɔhim a mi ka bɛ kɔhiri Dagbaŋ ni sinii shitɔɣu kam ni. M-bɔhi ni a bɔrila Tɔha Yaaŋa, 3 and 4, m-piigi a dini kuli ti yuli. Tiŋkpaŋ kɔɣila din be Dagbaŋ puli ni, ya daadali bɛ lahi ʒili la ka yi nya dini piigi. A mi bɔrila sahali ni a dan ti kɔhi paai nyɔri. A nyɛli Nasara Production, Tamale bolli paaki kurili Gate 2 sambani maa ni. Sinii ŋɔ bi tu ni a ʒiya ni so yuli li ka ti a lahibali. Kpaŋ maa maŋ ka a bɔri shee yuli li, Tɔha Yaaŋa, 3 and 4. Ni puhi ka paɣa pam naa na ku chɛ a baŋ zaŋ zali NTV station shɛli din yɛri a balli saha shɛli kam zaasa. A ni yoli ku deei silii shɛli taachi ŋɔ din nyɛ tɔha ʒee yaansi 3 and 4, 1 and 2 daa pun nyɛla din yina ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ. 3 and 4 maa gba zaasa shili nyɛla din bi hali ka kpe daaya. A ni mi ka bɛ kɔhiri sinii luɣili kam zaasa bɔhindi yɛla. Ban be katinsi nambanima nyɛla din be ti screen maa zuɣu. A ni tooi boli li bɛ ni wuhi a yaɣili a ni yɛn nya luɣ shɛli polo. Dini n-nyɛ tɔha ʒee yaansi 3 and 4. Bɛ ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ ŋɔ di kpɛhi. Di ku chɛ ti la mini ti bihi ŋɔ ni ti koli vaai ʒii maa mini ti bihi maa mi sunsuuni n-dihi tabili ni anfaani na ku nyɛla din yɛn be di puuni ka a deegi sinii ŋɔ maa maŋmaŋ shee n-ku bo di shee yuli. Bahi bahindi binyɛra kaman a yuli lala sinii ŋɔ maa a ni baŋ yɛtɔɣa shɛŋa kaman ninkurigu yi gbaagi a ʒili n-tiri a sitoori n-tiri a lahabali ŋ-ŋɔ ŋ-ŋɔ daa ti niŋya ŋ-ŋɔ daa ti niŋya. Ka ti pa be sinii ni laasabu ni a dii nya fiili fiili gaani gaani ka a dii nya kpalikpaa. Lala sinii ŋɔ maa ti deeri taachi maa ka labina. Sinii maa viɛli pam ka kpaŋsiri kali mini binyɛra. A mi ti ŋ-ŋɔna ti yi ku yɛn yɛli ninvuɣ shɛba ban yuuni ti kali zuɣu tuuli ti yɛn yɛla ti nanima. A mi lala sinii ŋɔ maa din ŋmaagi n dihi tabili ni sɔŋsim kuli ni yi nayili shɛli kam yi daa nya sɔŋsim. Tɔ yɛlimaŋli ŋun yɛri ŋuna. Paɣasaribili mila tɔra ni simpa o nuu ka yaa wum yila ni n tiɛha producer maa sɔŋsim daa yina amaa producer maa n yɛli ma n kan ka di kana di zuɣu n bi mi din kana shɛm to amaa o hali o ni yɛli ma o tima kuli kuli shɛli to di zuɣu sɔŋsim daa yi na yi shɛŋa kana gba ka ti dihi tabili ni sinii maa yi yina sɔŋsim ni yi na yiya n kpɛna a nyɛ nimaa mi a mi ninkura ni yɛra ni man buma lan chɛ a ka suli lan bi timdi di puuni a gba la yo man buma lan chɛ a ka suli lan bi timdi di puuni bɛ ni yɛri ni biɛhigu daa shili viibu maa bɛ ŋmɛrila tɔra la dabɔɣu ni bɛ bi ŋmɛri tɔra shikuru duri. Tindani viiri kali daashili la di viibu shee. Di bi viiri din bi tu ni di vii shɛli. To o ni viiri di viibu shee yi ban nyɛ kali maa wula. Yini n-tu ni yi niŋ wula ni yi pɔbi li. A mi nyɛ tia ni ʒiya ka mali wula ka vari be di ni, di pɔbila tia maa. A ni tooi nya ka saa yuɣisi ka nimaani ka di bi maha. Vari maa n-deei li. To amaa nyin dee nyɛ tia wulli ka dali n-ʒiya. Di ka di yɛn niŋ shɛm ka tia maa gbunni ka nir be katiŋa o ku yɛn lihi nya gbuni maa ni zahim. Ni yɛri so ŋun mi, ni yɛri so ŋun mi ma tindan n-nyɛ ma, amaa nayili zɔŋ ni kpambaliba ban beni bɛn gbali barigiya bee ka laa bɛ chaŋya laɣifu yina bɛ suri chibi vali ka bɛ chibi vali la bannima ban n-chaɣi tɔhi ʒee yaansi. Ka yɛtɔɣ shɛli din bi tu ni di niŋ ka di ti niŋ na. A yi nya nimaani bee o domi tɔha ʒee Dawuni bee nyin doo n-daa bala maa. O ʒiɛmani ni yɛtɔɣa ka ti zaŋ niŋ salinli ŋɔ. Tɔha ʒee maa ŋun nyɛla o ko, amaa ti ni ni zaŋ salinli maa boli so yuli ka m boli o. A gbaai la yoo. To di zuɣu yɛlimaŋli ŋun yɛra, Ti bi yɛn zaŋ kpe ni ti di vi tɔha ʒee yaansi gbuni zaŋ wuhi niriba, naɣila ŋun da seed maa ka o nya. Hali n dihi tabi ni a yɛn namba shɛŋa la bee da seed maa bin kpula naa ŋun mobile man ŋuna din pali domi ni kpaŋ maŋ. Ok, ti saha maa zuɣu ni m-bala kala ayɔbu amaa nyin ku kpɛm di yɛltɔɣa ŋɔ puuni biɛla. Ti nya ka dɔɣu kara gili pam sinii maa puuni. Yaa dɔɣu maa yina. A yaaŋa ni a lara shɛm. O kala barika. Dagbamb yɛli ni binshɛɣu din ku bua dini n-doli chaŋ gbanzab yiŋa nti chɛhi bua gbaŋ. Yɛltɔɣa shɛli kam din ku niŋdi di tɔhi ʒee puuni ŋɔ maa n yɛrila tɔhi ʒee yaansi shinii maa di puuni ŋɔ maa lala yɛltɔɣa shɛŋa din niŋdi maa di nyɛla din be. To lala din be maa ka bɛ tum bahi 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 ka di sababi ti kana n-ti doli maŋ gbaŋ ŋɔ ʒiya ŋɔ maa. Domina bɛ yi ʒiri ka o yɛn yila ni daɣu di yiɣisiya ka di doli daadam. A tɛha ni alaafee m-bala ka lahiʒibisi m-bala ka luɣ din ka di yina ka bɔyi tahili ka ŋuni n-niŋ li. Ŋɔ ni ŋɔ maa zaasa a yi yɛn baŋ din nyɛ shɛm bee din yi luɣ shɛli na shee a bolila tɔhi ʒee yaasi ŋɔ maa domini a yi kuli lihi ti ban ʒiya ŋɔ maa ni ban kani a ni baŋ ni ninvuɣ shɛba ban yɛn be shinii puuni ka di duɣiri bara bani ŋmaai lala shinii ŋɔ maa. Dinzuɣu di pala dindema shinii kaman yɛri ŋɔ maa. Dama a lihi tinim ban gba daa ŋmaari li bee ti ni daa niŋdi li ka a nya nimmoo shɛli din be ti zaɣ yino kam ni ni. Di daa ŋmanila nir ni yi paai Maka tiŋgbani ni ni a ti gili Kaaba. A nimmohi kam zaa a yi niŋ. Wow. Kpaliŋkpaa, ti saha maa nyɛla din paai zaa. A kpaliŋkpaa yɛltɔɣa ni bani ka a mali ni a puhi? N kpaliŋkpaa yɛltɔɣa ni nyɛ shɛli yaa, ninkura n-yɛra, Ni ŋmani din ka kɔbiligu kom, di bi lahi nyuri li. Dɔɣu din mi shee sima, di bi lahi zo a sabilim. A yi nimaani bɛ ŋɔ, to di zuɣu lala yɛltɔɣa dibayi ŋɔ maa ka n yɛn zaŋ n-ti ban yɛn pii tɔhi ʒee yaansi ka dii zaŋ yɛltɔɣa yiŋga zaŋ ti n yaba ni nantariga yi kpɛhi a nɔbihi sabila ni. Nantariga gbaamiya, wummiya, nantariga yi kpe a nɔbihi sabila puuni ka a bi maagi a maŋ vihira, nyin yi kul nya binsabinli a fiɛbirimi, a ni fiɛbi ku nɔbihi maa ka nantariga zo m-barigi. Di zuɣu m puhiri suŋ na chani na n-walijira sani ŋun nyɛ Aʒibarikiiso n-tɛha a yi bɔri bindirigu din gahim ka yi pɔhim a yi chaŋ ti yiŋa a ni nya li. Ka puhiri ŋun pa o zuɣu n-yɛrila sunsunlana ŋun nyɛ Aʒirahina n-tɛha a yi mali amiliya ka zaŋ di yaaya chaŋ o ku malila o dahalali shop o yi yahi a style anfaasi maa. Ka naan puhi walijira komlana n-yɛrila amiliya n-yɛrila komlana ŋuni n-tira n-tɛha kuli chire ni maŋmaŋa bi mi o o ni nyɛ ninvuɣ so. A mi n yab ni yuli n yab daa nyɛ o o ni ku yɛn puhi shɛba ka puhi m manija ŋun nyɛ Sahad ka puhi n cameraman ŋun nyɛ Abdulbasi kuli chire o crew maa zaa m puhiri ba ka puhiri Nasara Production ka puhiri m maŋmaŋ group zaa ni Dagbanli film president shɛba ban dira ka ku yɛli ti Naawuni zuɣu ka mali ti viini ka ko ŋmani n-lu kom ni n-laani ŋɔ maa m-be m-puhiya shee yi tumla ti ni bɔri shɛli hali vote yi ti kana gba ti bee n-vooti ya. Bini din kpɛma kpalikpaa nirili Dagbaŋ. Isa a yɛn kooli n kooli mi kpalikpaa ka ma sori kooli ma ka man yɛli ma mi bi bo bɔhigu shɛli zuŋɔ. 054 kpalikpaa namba 054 110 6 4 dibata a test ka yɛn yi kooli na ma yi ni zaŋ shɛli bahi ni nyaŋ maa ka sɛ dariba ba nuuya ka di ni. Di zuɣu ka ya bini din kpɛma tini n-nyɛri li maa. Yɛltɔɣa ti mi Dagbaŋ industry ni tini n-nyɛri li. Ti mi ti nya by chance ŋɔ maa dama ti dii bi ʒiini yiriŋ. A mi ni pɔbi bini maa gbubi. Ti di yɛn kpihila laati maa ni di tiili bahi maa di yɛn kpihimi ka bɛ kahi laati maa gbubi maa. Di zuɣu ti ku miri ba goonje bɔbisi ban be movie industry maa ka nyɛ ka man man bi buhi bɔhi shɛli zuɣu zaŋ kpari polo ŋun ku chibi o zuɣu ni yɛli di zuɣu ni yi bɔhi yi kooli mi o sori sa ko a kooli ma ni yɛn yɛla yiriŋ shɛli maa o tiɛha ni mani ba a mi lahi nyula irin nana drink maa ka binshaɣu Puhiri suŋ bɔ ka mali tiri Abdulbasit Kulichiri. The brand ambassador, no, na bi kulusira. The brand ambassador n bala. Nana drink maa, man ŋun nyɛ the brand ambassador. Kala ayɔbu, bani ka a mali puhiri suŋ na zaŋ ti. M mali puhiri suŋ tiri nyin ŋun kuli ʒiya n host ŋɔ maa. Naawuni o kpaŋsi ma zaŋ chaŋ tuma ŋɔ maa polo. Ka saba di laara, Dagbanli ŋɔ maa ka a duhiri maa, o duhi maa gba. Di zuɣu m mali puhiri suŋ tiri Kulichiri studio zaasa nangban yini bahi bam ni bɛ manager Abdulbasit m-mali puhiri suŋ tiri o. Doo ni kpɛna kpɛ o pun yɛli ni n dɔɣi o mi. Ayi ma ŋuna di lala ka n di n biɛhigu puuni sambani ni kaman bɛ man yoli kpɛmi na kpɛŋɔ to n di ku yoli kpɛna ka o yina n nyɛ ma di ŋmanila n yuula duu ŋɔ ni ayi n di bela sambani ni di zuɣu chɛli n taɣili ka lan labina n-ti puhi Dagbaŋ tirikpɛriti bɛ zaasa naŋgban yini n-di bahi ba mi ti President bɛ zaasa ti puhiri ba ka puhi Dagbaŋ ninvuɣ shɛba ban zaaha dari Dagbaŋ ni films maa. Ti puhiri suŋ ŋɔ ka ti mali m-puhiri ba. Bɛ ku tooi, ti ni ku tooi yo ba samli. To amaa din lee dini nyɛmi ti yɛn kpambila jaande bɛ gba kpaŋ bɛ maŋa ka bɛ tooi dari films maa bɛ ni ku dari li shɛm maa bɛ gbubi lala. Domin a yi lihi ti Dagbaŋ ŋɔ maa ti actors ŋɔ maa ti yaa mali nambɔɣu pam ka shɛli de wahala maa n-zooi dom ni yɛli ni wahala ŋɔ maa n-zooi ŋɔ maa season nim maa bi dara di mini di tooi ni di da shɛm di bi tooi dari lala amaa din da shɛm maa bee din dari shɛli maa ti paɣiri Naawuni bi dam pahi ka sɔŋ ka Dagbaŋ ŋɔ maa ka di nyɛ naawuni lihim ti ni yina ti niŋ filim shɛli Dagbaŋ ŋɔ Dagbanli maa ka ti niŋ wula ti duhiri maa di di tuya ni Dagbani gba yina n gba ti tabi sɔŋ li ka di nyɛ naba zani di tabi tabi ti beni liɣiri kani din yɛn niŋ li bɔyi tahili di zuɣu ti suhiri ba ti suhiri ba ti ni kpaŋsiri Dagbanli maa ban be sambani ŋɔ maa bɛ gba kpaŋsi ba. Ok ti paɣiya pam ka lahi yɔbu damli ka a wum ŋɔ maa unfortunately saha. Yɛlimaŋli m malila n wula ŋun nyɛ m ba Naa Sab Blue ban kpa wula m-bala niriba puhi biɛɣuni bɛ o ni wum program ŋɔ o ti naan zabi. Ok m ba Naa Sam kpalim kpaani puhiri suŋ ŋɔ ka o mali tiri ni o zaŋ o wulaansi la zaŋ ti a ti gba puhira pam ka paɣira. Zuŋɔ dabisili ŋɔ kpe ka saha yɛn saɣi ti ti ka m bɔri ni n ti a lahibali ŋɔ. Zuŋɔ alahiri ŋɔ din nyaaŋa a ku lahi nya ti alahiri dali asafihili saha a pee nyari ti ma alaaba dali. Ɛhɛn zuŋɔ alahiri ŋɔ n-nyɛ ti tariga. Alahiri dali kam zaa sa ŋuna a ku lahi nyari asafihili saha a nyarila alaaba. Ɛhɛn kuriga anii zuɣu ni. Di zuɣu gba n lahabali alahiri ŋɔ din nyaaŋa alaaba dali kam zaa sa kuriga anii a ni nyari ti NTV zuɣu ka repeat kanna asibiri dali asiba kurigi pia ka repeat maa yɛn kanna n na ku teera yi ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ ŋuna alahiri ŋɔ alahiri ŋɔ din nyaaŋa a ti lahi yɛn nya asafihili saha di yɛn kanimina alaaba dali kam zaa sa din ku nyɛ shɛm m-bala ŋɔ maa zuŋɔ dabisili ŋɔ shɛɣu m pili n crew first n producer ŋuni n-nyɛ Abdulbasit Kulichiri CEO of Kulichiri Films m bala ŋɔ maa ŋuni n-nyɛ ninvuɣ so ŋun niŋ in charge of asafihili saha n producer m bala maa ni puhi tuuli yes ni lahi puhi Offset Offset nyɛla ninvuɣ so ŋun supportiri program ŋɔ maa Ayuba Offset ni puhi pam Hadi One Way nyɛla ŋun beni ti crew maa galisiya Firdaus nyɛla ŋun beni Badaro let me see Badaro yi kpɛrila Small yes Small nyɛla ŋun beni chɛɣu n lahi zaŋ puhiri so ŋɔ zaŋ ti Master Samandi yes Master Samandi nyɛla ŋun tabiri sɔŋdi program ŋɔ pam ti dɔɣiri kpɛm bala ka ti mini o beni Master Samandi ni puha pam crew maa zaa sa ni bi tooi teei so yuli zaŋ suɣili o yaa n bi yɛli Dagbaŋ nima Ti saha ŋɔ ni Dagbaŋ n ŋmɛla yila di zuɣu ka n bɔri ni n lee daŋ n yɛli ka bi miri yila ni sɔŋ ma zaŋ chaŋ di polo amaa n rapirimi rapa n-nyɛ ma. Bee ti ni deela freestyle 30 seconds. Di ka yɛltɔɣa shɛli, di ka yɛltɔɣa shɛli. N ku bɔri ni bi baŋ ni kaman bɛ ye ni ti dɔnimi yuui. Amaa binyɛr shɛŋa ka ti lan deei n-niŋdi wula m bɔri ni ti zaŋ pahi acting maa zuɣu. Ni zuɣu ti bi yɛli ba ka bɛ baŋ. Naawuni zuɣu bɛ lom bi kpalim mihi. Ti ni yina pam. Ok, ka lahi yɔbu n-yaa bala. A yi bɔra nyin bolim ma ka lahi da siɣisi nyɛ ma mini bi kana dunia ŋɔ ni nti gbubi so taali. A wiini kpalim kpaa mani n jaaji li a o wiini kpalim kpaa din kuli nyɛ shɛm bala maa yes Mod Media ti zaŋ puhiri suŋ zaŋ ti a Sadiku Aro o gba zaa sa beni yeah Dallas nyɛla ŋun beni ni puhi sokam zaa sa crew maa ka zaŋ kpe ka puhi Honourable Swale Yooyili Saviligu Yooyili Honourable Swale nyɛla ŋun be Saviligu Senior High shee maa ni zaŋ puhiri suŋ pam zaŋ ti a ni Amantin Dagbamb Naa Abdulai O gba zaasa puhiri suŋ m-bɔŋɔ ka n yɛn zaŋ ti o. Zuŋɔ dabisili ŋɔ kpe ka saha yɛn saɣi ti ma ka n na ku teer a ni asafihili saha. Zuŋɔ alahiri ŋɔ n-nyɛ kpaliŋkpaa. A ni yɛn nya asafihili saha alahiri dali. Di bi lahi kanna alahiri, di yɛn kanimina alaaba dali. Ɛhɛn, alaaba dali yuŋ. A gba ɛhɛn, kuriga anii zuɣu ni a ni nyari ti NTV station shɛli din yɛri a balli. Ni zaŋ puhiri suŋ zaŋ ti sokam ni sokam zaasa. Yes, Said nyɛla ninvuɣ so ŋun beni ni puhi gba zaasa. Kpe ka saha yɛn saɣi ti. Up next, Samari Kooshe. Ti yum taba film industry nim puhima molo ni moli. Molo ŋɔ mi nyɛla Dagbaani sinii palli molo ka n yɛn moli. Ti yum taba film industry nim daa gbiri kpalan zuya n yi Dagbaani sinii na ka boli li ni Tɔha Ʒee Yaaŋa. Nina, a ni yɛn zaŋ o dabisili ŋɔ ni yina yiri shɛli ŋɔ, n yi galim bɔra, m mi lan kpi m-bɔra, dama n yi kpi, a ba zuɣu ka n kpi. Tɔha Ʒee Yaaŋa 3 and 4. Hal ni yɛri ŋɔ, ya ŋɔ kpamba ʒimi ni din dee niŋ ka a di a saɣim saɣi. Nam maa yɛn labila Tɔha Dawun ni dundoli maa ni. Tɔha Dawun mi malila ashili shɛli ka di nyɛ ŋmani. Nyin ŋun daa leei Tɔha Ʒee Yaaŋa 1 and 2, a daa naan nya bɛ ni di paɣ kpɛm ŋɔ mini o yaaŋ ŋɔ amaana shɛm, ka tom yihi ba tiŋ ŋɔ ni. Dagbaŋ kpamba mini bɛ tam ka yɛli ni yi mini tiŋ ni pala yi mini dunia. Duŋ din daa di Tɔha Ʒee, dini dolila ti nahindi o yaansi ŋɔ. Ka daa la tiŋ ŋɔ ni tooi zani di naba ayi zuɣu. Tɔha Ʒee Yaaŋa 3 and 4. Di zuɣu yɛn yɛli ma, a nya naa ni doli do shɛli maa, yi yi niŋ fo waɣili ka paɣ kpɛm ŋɔ bi kuna, ka naa yi zaŋ o nuu dihi bɔɣa tiŋa, din niŋ ŋɔ maa, Dagbamba yɛya ni bu ti ba na bala, o maŋmaŋ na bɛn kanna. Pam n zuɣu ka ti lihi Tɔha Ʒee Yaaŋa 3 and 4 n-nyɛ salinli maa ni yɛn tuɣi naa shɛm. Sinii ŋɔ ni nyɛ sinii parigi maa zuɣu, bɛ gahimla kpɛrikpɛritiba. Kpɛrikpɛritiba kamani Afa Salam Buupii Kulikuli, Kpaliŋkpaa, Kalaayobu, Yishau Janfo, Baba Ali nti pahi Tobako, Tɔha Ʒee Yaaŋa 3 and 4. A ni wumdi molo ŋɔ saha shɛli ŋɔ, miri ka a ʒiya guhiri dabisili. Buɣa maa mi ka bɛ kɔhiri Dagbaŋ ni sinii shitɔɣu kam ni. M-bɔhi ni a bɔrila Tɔha Ʒee Yaaŋa 3 and 4 m-piigi a dini kuli ti yuli. Tiŋkpaŋ kɔɣila din be Dagbaŋ puli ni. Iya daadali bi lahi ʒili la ka yi nyɛ dini piigi. A mi bɔrila sahali ni a dan ti kɔhi paai nyɔri. A nyɛli Nasara Production, Tamale bolli paaki kurili Gate 2 sambani maa ni. Sinii ŋɔ bi tu ni a ʒiya ni so yulli ka ti a lahibali. Kpaŋ maa maŋ ka a bɔri shee yulli. Tɔha ʒee yaaŋa 3 and 4. Karimbɔŋɔ maa yaa, n daa bi kpe ŋɔ, chɛ ka n nya biɛla. Man nyɛla takayihira n yɛn zaŋ li bi kuli nti zali yuli Dagbaŋ. Dini n-tɔhi liɣiri n-zaŋ ti a ba, ka a zuŋ kpuɣi li kana Ankara. Wayo! Wai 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 n nyɛ ziliji n ku kpe ti ŋma kona ka yu mɛ waa n dɔɣigi n doola. Nyini a bi yihi a nini ka chɛ ma, yɛn bu a mi ka bu a ba. Mira! Jesu! A a a nya n-nyɛri uniform shɛli ŋɔ ni piɛba fiɛbiri zaɣ wula. Oh my God! Zaman kooshe nyaandoli maa bala. To n-yɛn zaŋ mi gili ya ŋɔ zaa. Mabim yi ti yɛn kpaai sari baa, o ganigani n-yiɣisira. Bi yɛrigi ŋun ku wum chɛli zuŋɔ, o san wum Naawuni ni ti soochi. M ba n yɛli ya a yi naai bindira ka o yɛn a bee naai li. Ŋɔ mali kpahi o, bɔhi ka a ni maŋ ni naai. M ba maa mini a bi yini. N yi to ʒiya ka n daa kana. A ku mi nima shɛŋa daa ka n gba mi. Ka gbaagi Ankara nim niŋ ma marahaji. Liɣiri maa su gabili. Sama kooshe. M ba kpabi bɛ m boli ma laa yuli maa. Masa Markoche biɛhigu ŋmanila China tikpira lana, ka pa ʒimi nti pili o tiba ni yibu, o ku baŋ ni o kpirim maa. Ni yɛli shɛm maa, zilijirili ka Dagbaŋ, o tuhi kuli Dagbaŋ, a kuhi ti ma. Wum pini. N-ti maŋ ŋɔ zaa wum. Naa tooni yi waɣa ka wula, nyin baŋmi ni so lana m-bala. Samari Kooshe Ankara sheebu dali, o daa baŋ yɛlli ŋɔ gbunni. A yi kpɛrila mi hali dibu gba o je dibu. A nya ni ka a kani shɛli, nyin kpɛrili ni o kpaŋ. O kpaŋ kɔhi n-kpe n-shɛb o shɛm maa, ka yɛtɔɣ shɛli n-kul nyɛ li. Daŋ yɛnli ni puya ka chɛ li ka baŋ din daŋ yɛnli ŋɔ dini m-mali malaʒibisi. Yaɣa chana. N diri laɣiri. So chaŋ ti deei. Laɣiri. Dim suuli bɔ ka a ʒiri ŋɔ. Samari Kooshe 3 and 4. A yi di saɣima na. N yuli m-booni Abdul Somit Samakusi. Mani n-nyɛ ninvuɣ so ŋun dariti Samari Kooshe. N tiɛha ti daa nyɛla ban yihi di 1 and 2 na ka yi daa taɣi deei li pam ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ. Ti lahi nyɛla ban labina ni di 3 and 4. N tiɛha a daa yuli 1 and 2 maa ka so n-daa yɛn yɛli ni lala sinii ŋɔ maa di nyɛla din mali tuɣili. Naawuni ni o yiko puuni ti daa lahi kpe nimmoo puuni n-daa lahi mali shili ka 3 and 4 maa gba zaasa shili bi ka ti lahi zaŋdi tiri ya n-tiɛha 1 and 2 maa ni di daa nyɛ bia ni yi fɔŋ ni labi o ya tiŋkpaŋ shɛm n-tiɛhi ni ŋun nini pa neei gari o yanima maa so ŋun ni chaŋ fɔŋ ni maa o bɔhimla binyɛr shɛŋa ka daa nyɛ nachimba pahi o maŋ zuɣu ka bɛ chaŋ gili li tiŋ maa ni n-gabira n-tiɛha din ni ka di daa be ka o daa ti miiti o mita silimiinsi n-yɛli ni ka o miiti o mita n-tiɛha o daa gɔŋgo nti kpe o fɔndi kpee yɛla ni din daa kana shɛm Baatirahi bi nyɛ din chaŋ ti lu shɛm dini n-daa suui ti labi n-lahi kpe nimmɔhi ni n-daa make sure ka 3 and 4 maa gba zaasa kana n-tiɛhi lala sinii ŋɔ maa mi ti ni daa yihi 1 and 2 maa na n-tiɛhi response shɛŋa ti ni daa nya di daa niŋla overwhelming niriba nini daa tiɣiya pam niriba daa mali suhupiɛlli pam zaŋ kpa lala sinii maa polo bɛ daa yɛli ti ni ka sinii maa n tiɛha di shiri ku bela viɛnyɛliŋga because di nyɛla comedy movie di nyɛla asafihili sinii ka asafihili yɛli bɔra maa zaasa paai maa mi ka bindirigu yɛli bɔra yi ti paagi di wuhirimi bindirigu maa ni yɛn nyaɣisi shɛm di zuɣu salo ban daa yuli 1 and 2 maa n tiɛha bɛ daa di shɛhira ka yɛli ti ni kamani sinii maa nyɛla din viɛla di zuɣu ti daa maai ti maŋ pam ti daa je ni 1 and 2 maa ti mali yaa gari 3 and 4 maa so Naawuni ni o yiko puuni 3 and 4 maa gba zaasa ti daa kpe nimmɔhi puuni ka daa kpaŋ ti maŋ pam ka di gba zaasa lahi mali asafihili la n-ti Asamari Kooshe 1 and 2 daa nyɛla din yina 3 and 4 maa gba zaasa yina. Man ŋun ʒiya ŋɔ n-nyɛ Inusa Shahadu ka sokam dii mi ma Chief Kpalinkpaa. N tiɛha sinii shɛli yɛltɔɣa ni yɛn yɛli ŋɔ din ka ti boli Samari Kooshe. A yi lihi laa sali ni ŋɔ maa n tiɛha Samari Kooshe ŋɔ maa di chaŋya pam ka di kpee na kani ti ni ʒiya ŋɔ komɛdi filim puuni bee filim shɛli din nyɛ komɛdi ka lahi mali hankali filim maa kpee na kani di zuɣu a yi lihi Samari Kooshe a ni nya ka salnim maa ka hankali bɛ di ni ka lari bɛ di puuni n tiɛha Samari Kooshe mini manija ŋun nyɛ Abdulbasi Kulichire ŋun nyɛ ninvuɣu so ŋun tabi soŋ Samari Kooshe ka filim maa nyɛ din chɛna sokam mi mi ka Kulichire films bɛ yi ti zaŋ kamɛra n yaai sinii shɛli sinii maa di ŋmahangbaŋ bee di kpee di kani di zuɣu ti suhurila salo ni bi kpaŋ bi maŋa Samari Kooshe 3 and 4 di bɛ soli kanna din yɛltɔɣa ka ti ku yɛri ŋɔ maa a yi yuli li a ni nyɛ kamani gbaalo mini m ba wulana ti ni daa tabi daari shɛli dama 1 and 2 maa a daa na nyɛ o ni zaŋ o gbali kana ka n darigi li shɛm to 3 and 4 ŋɔ n zaŋ n yaannim bukaata ni tima n-chaŋ Ankara ni dabara maa nti deei ma hachi ka bɛ tim o na ka o ti kɔŋ ni o zaŋ o zilinli ŋɔ n-yɛli ma suhumahili ka yɛli ma yiriŋ ka dee bi mi ni a ŋme jɛŋgbini bia to ka so n-yɛn yɛla ni nyin nyahi a yaaŋa zuɣu ŋuna a ku tooi lan kali li gbaai to di zuɣu Lahabali shɛli din biɛni ka chibi kpalinkpaa zugaba naa binkpula naa gbaalo n tiɛha ka di zaa kana ti kolivai ni toliŋ duɣu ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ maa n pa nyɛ toliŋ duɣu ni yɛn zaŋ yɛltɔɣa shɛli ti ya bahagu nyɛla sinii maa kpaŋmi maŋ ka yi kpɛhi sama ka o shee nuuni naa ni niŋ abarika niŋ n ma bia so ŋun sabi salinli maa ka niŋ abarika niŋ ninvuɣu so ŋun zaŋ kamɛra n yaali ka niŋ abarika niŋ ti ban atili maa n ba naa samdi zaa bɛ di puuni Ka so n-yɛn yɛli, Di zuɣu n puhi suŋ chani n ŋahi maa sani, m puhiri m ba naa sam, ka puhiri kiriw maa zaa. Chief Kpalinkpaa, Di yi tooi bela, ti ni kuli ti ba yili. Warili, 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 pɔbɔm, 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 wa, n-nyɛ ziliji, n-nyɛ ziliji, wai, ni nyɛ ziliji ŋɔ shɛm ŋɔ Naawuni sa chɛ ka n nya ti daa nabila, wai, warili maa m-bala, warili maa m-bala, warili maa m-bala, Abrante, wa, dɛn na yɛn nyɛ ziliji, eh, dɛn na yɛn nyɛ ziliji, eh, n nyɛla ziliji. Ziliji maa n kpɛm. Daa saa ka sani n pe saa dede ne waha. O ba n nyɛ ziliji n nyɛ ziliji lɛ na o yɛn nyɛ ziliji saa na o mi ko yin saa. Ni yɛ shɛm maa ziliji di ka Dagbaŋ a nyɛla bɛ o man kana ya ŋɔ mini kani maa n bori shee pam n ku chɛ ti ŋma kona ka yu mɛ waa n dɔɣi n doola. A o pɛ. Eh? O pɛ. O pɛ. N bɔra. Ɛndɛ fasika ba na mi n tɔ ma wa. Ka kɔhi ti ma. Eh, mɛtɔ aba. A kɔhi ti ma. Ziliji maa. Wei ɔ, eh, mi ankasa mi dia, mi papa na ɔwuo ne mi nana na ɔmo gya ama mi. Wei deɛ, sɛ scraps, wowɔ scraps ɔ, scraps. Yɛ du mi, yɛ du mi, yɛ du mi kuli Dagbaŋ. A kɔhi ziliji maa ti ma. Eh. Well, a kana ti yuli 3 and 4 maa, lot of energy, lot of time, a lot of resources nyɛla tin ku binshɛɣu zaŋ niŋ di puuni. A yɛn compare li to 1 and 2 maa di ni chɛ ka di mali yaa pam n gari 1 and 2 maa because a yuli ti ni daa kpaŋ ti maŋ shɛm 1 and 2 maa ni 3 and 4 maa ti kpaŋla ti maŋ gari la arizichi shɛli din daa di niŋ 1 and 2 maa ni 3 and 4 maa ni di dimi gari lala hali a yuli 3 and 4 maa di luɣu shɛli biɛni ka salinli maa ti wuhiri kamani ti yɛn yila tiŋkpaŋ maa n labi Ankara ti daa lahi nyɛla ban va tabi chaŋ Ankara n ti ŋmaai lala sinii ŋɔ di wuhirimi kamani ti mali nimmohi pam zaŋ kpa tuma maa polo A yi tumdi tuma ka tuma maa ti bɔri yɛli shɛli, ɛhɛn, a kpaŋdila a maŋa n-nyɛla a yɛli bɔrili maa zaŋ ti li. Di zuɣu sinii ŋɔ maa, 3 and 4 maa, ti ŋmaai la Dagbaŋ ŋɔ ka lahi ŋmaari shɛli Ankara. Ɛhɛn, so ni ku n yɛli li shɛm m-bala but n yɛn puhimi ka paɣi kpɛrikpɛritiba ban be sinii maa puuni, bɛ nyɛla ban kpaŋ bɛ maŋ pam ka lahi puhi ka paɣi kpaliŋkpaa ti mini o n-daa lahi bala Ankara maa n-ŋmaagi Ankara since ka lahi labina ya ŋɔ nti lahi ŋmaagi it was a whole lot of energy that we, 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 we put together ka lala masterpiece ŋɔ maa yina di ni nyɛ Samari Koshee 3 and 4 and trust me ti daa niŋdi executive premiere gba niriba n-daa kana they were very happy bɛ suhu daa paligiya pam ti daa ku gahila nuu boli asanzanima yi bi kana ti nya 3 and 4 maa ti ni niŋ li shɛm bɛ ni yi tiɣi pɔi ka ti naan zaŋ li kpe daa and Naawuni ni o yiko puuni bɛ ni daa kana ti yuli bɛ nini daa tiɣiya and ka bɛ suhu daa lan paligi pam but n ku yɛn zanimi ka ŋme kuŋ n-zaŋ ti ti movie industry ŋɔ maa di nyɛla din bɔri tab sɔŋ pam di bahi bahi ni ninvuɣ shɛba ti ban pushiri maa di ti bɔri tab sɔŋ pam ka a yuli ka sinii ŋmaai Tamale ka lahi ŋmaagi Ankara di wuhirimi kaman ka laɣibihi n-di niŋ sinii maa puuni maa and sometimes Ka nyu shɛli din yɛn yina maa ka ti lihi ka tooi n-nya lala suhukpeeni maa yi zuɣu, yi ni ti ti lala suhukpeeni ŋɔ maa. Di zuɣu ti yi niŋ ŋɔ maa ti yuundila yi nini ni yi tabi sɔŋ ti. Hali a yi bi tabi sɔŋ ma ŋun yɛri ŋɔ, a yi bi tabi sɔŋ ti crew maa, but ŋun kam actiri Dagbanli sinii ka a mi ni kaman o kpaŋdi o maŋa, ɛhɛn di malila bukaata ni yi tabi sɔŋda din chɛ a ti kpaŋdi ti maŋ kaman ti ni pun niŋdi shɛm ŋɔ maa. N yɛla ni kaman ti shɛba beni ka laɣ shɛli din yɛn yina maa but sometimes Niriba yi yuli li naai ka bɛ suhu paligi ka di shihi niriba suhi ka ti niriba suhupiɛlli. So beni m-pali shɛli o di mali suhusaɣiŋgu ka yuli sinii maa ka o suhu paligi. Dinnim ka ti yuuni pam n-gari laɣ shɛli ti ni yɛn nya. But all the same nira yi tumdi tuma ka nya anfaani di puuni a ŋun paɣi o n-nyɛ li. Di zuɣu anfaani maa yi kana bee anfaani maa yi kanna ti nyɛla ban yɛn paɣi di zuɣu. Ti ŋmɛri kuŋ tiri sokam zaasa. Tabisuŋ, a yaa tariga, a tabisuŋ yɛn nyɛla sinii maa ka a yɛn pii hali zaɣ yiŋga. Ti nyɛla ban yɛn pɔhi pam ka paɣa, ka a tabisuŋ yi yɛn gooi la beyond a ku chaŋ ti da sinii maa ka yɛn sɔŋ ti mi bee n-yɛn sɔŋ Dagbaŋ kpɛrigu in any way. Ti ti niŋdi yi zaaha marhabi. Karimbɔŋɔ maa yaa. N daa bi kpe ŋɔ chɛ ka n nya biɛla. Man nyɛla takayihira n yɛn zaŋ li bi kuli nti zali yuli Dagbaŋ. Dini n-tɔhi liɣiri n-zaŋ ti a ba, ka a zuŋ kpuɣi li kana Ankara. Wai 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 wai! N nya ziliji n-ku kpe ti ŋma kɔna ka yu mɛwa a n-dɔɣigi n doola. Nyini a bi yihi a nini ka chɛ ma, yɛn bua ba ka bua ba. Mira! Jesu! A a a a nya n-nyɛri uniform shɛli ŋɔ ni piɛba fiɛbiri zaɣ wula. Oh my God! Kaman ko ʒe nyaandoli maa bala. To n yɛn zaŋ mi gili ya ŋɔ zaa. Mabim yi ti yɛn kpaai sari baa, o ganigani n-yiɣisira. Bi yɛrigi ŋun ku wum chɛli zuŋɔ, o san wum Naawuni ni ti soochi. N ba n-yɛli ya a yi naai bindira ka o yɛn a bee n-naai li. Bua mali kpahima o, bua ka a ni maŋ ni naai. M ba maa mini a bi yini. N yi to ʒiya ka n daa kana. A ku mi nima shɛŋa daa ka n gba mi. Ka gbaali Ankara nim niŋ ma marahaji. Liɣiri maa so gabi. Sama ko che. M ba kpaali n boli ma laa yuli maa. Masa Markoche biɛhigu ŋmanila China tikura lana, ka pali ʒimi nti pili o tiba ni yibu, o ku baŋ ni o kpirim maa. Ni yɛli shɛm maa, zilijirili ka Dagbaŋ, o tuhi kuli Dagbaŋ, a kuhi ti ma. Wumpini n-ti maŋ o zaa wumpini. Naa tooni yi waɣa ka wula, nyin baŋmi ni so lana m-bala. Samari Koche Ankara sheebu dali, o daa baŋ yɛlli ŋɔ gbunni. A yi kpɛrila mi hali dibu gba o je dibu. A nya ni ka a kani shɛli, nyin kpɛrili ni o kpaŋ. O kpaŋ kɔŋ kpe n-shɛb o shɛm maa, ka yɛtɔɣ shɛli n-kul nyɛ li. Daŋ yɛnli ni puya ka chɛ li ka baŋ din daŋ yɛnli ŋɔ dini m-mali malaʒibisi. Yaɣa chana. N diri laɣiri. So chaŋ ti deei. N laɣiri. Dim suuli bɔ ka a ʒiri ŋɔ. Samari Kooshe 3 and 4. A yi di saɣima na. Ŋun yɛri ŋɔ yuli n booni Ibrahim Gbangba filim maa yɛlimaŋli o ni yɛn niŋ ka ŋunkam wum filim maa damli ka o kpɛhili nuuni filim maa din mali yɛm bahigu pam di zuɣu o ni yɛn niŋ ka ŋunkam wum filim maa damli ŋun kpaŋ o maŋ ka o da filim maa n nyɛ hankali shɛli din bɛ samari kooshɛ filim maa ni. Samari kooshɛ n ʒiya maa to n ni yɛn yɛli yɛltɔɣa maa pam shee yi kpɛhila filim maa nuuni n nyɛ binshaɣu din bɛ di puuni din biɛni n bala ka n zaŋdi n tinya wuntaŋ ŋɔ ni. Finally crew maa bi daa galisiya first of all Kulichiri films ban nyɛ ninvuɣu shɛba ban ŋmaai lala sinii ŋɔ maa ni zaŋ puhiri suŋ pam zaŋ tiba they did a very great job di daa bi niŋ easy but they did very great ni puhi ba pam ni characters but before characters maa ni puhi n manager Aminu KF yes Aminu nyɛla ninvuɣu so ŋun kpaŋ o maŋ pam both ya ŋɔ mini Ankara maa zaa ni puhi pam ni o mini o seniors ni CEO maa zaa sa bɛ daa nyɛla ban kpaŋ bɛ maŋ so Kulichiri films ka n puhiri pam ni n kpɛrikpɛriti ba m ba ni Asam n yab kuɣu maligu na o gba zaa sa nyɛla ŋun be sinima puuni Agboboloshi, Abdulbasit, Kulichiri, Hadi, Sahad, Offset, Farhana, a lot, a lot ti ku tooi kali ba. Ankara kpɛrikpɛrita ba Blue Boy daa nyɛla ŋun beni ni puɣi pam Chinto gba zaa sa daa nyɛla ŋun beni ninvuɣu kam ŋun daa tabi sɔŋ sinii maa Ankara maa zaasa ni ya ŋɔ ŋun kam mali nuu timbu sinii maa ni a daa ti tila kom ka ti nyu ʒiishee ka a ti ti ka ti vuhi ti paɣaya pam ni sokam ni sokam kpaliŋkpaa ni ku yɛn yɛli shɛm nyɛla n yɛn yɛli kamani sinii maa nyɛla din kpɛ daa ka ti bɔri tabi sɔŋ pam lala sinii ŋɔ maa samari kooshee 3 and 4 di gba zaa sa nyɛla din kpɛ daa n pun yɛla yi 1 and 2 maa n daa mali yaa shɛm maa 3 and 4 maa gba zaa sa nyɛla din mali yaa n tiɛha n daa yuli 1 and 2 maa ka so paligi hali this time ka yi pa taɣari yuli maa shɛba pa booni ma samari kooshɛ maa yin daa wum nyaɣasim shɛli ka tooi booni ma laa maa din gari laa nyɛla din bɛ 3 and 4 maa ni so a yi na bi yuli 1 and 2 maa di gba zaa sa is still available a ni tooi nyɛ 1 and 2 maa mini 3 and 4 maa zaa sa n yuli ban mi daa pun yuli 1 and 2 ka guhiri 3 and 4 3 and 4 maa n bɔŋɔ. Na na n pahi ti zuɣu so. N pun yɛ wula yaa. Yaa chaŋ yaa n ʒe. Man ŋɔya. Man chaŋla ka waɣili ti ku bela dee. Kpakpuli wari maa ni. chɛna o ti nya ka n saɣim ka o jiɣijiɣi mi a guuni tahi kaɣili ko n tahimi ka bini gona a nyini kuli bɛn yɛn zaŋ laɣim Kori zaŋ ka o vɛmi ti zaŋ laɣim maa zaa shee a nyɛ baaji maa n ti zaŋli luhi tooni kuyi man yɛ yaa n ba wula man gbaalo n ku di so amaana ka o zaŋ liɣiri tima ka o nuu sɔhira ka n gbaai timiya n daa tɔhila tusaata ni kɔbisinu n daa ma je sakiti n daa sabi ka n dii yihi tusaata ni kɔbisinu yaa bee daŋ yiŋ mini o paɣa bia daŋ yiŋa ka pip n yiɣiya n yɛ yɛ wula ka chɛri n bala maa di zuɣu man yihi n dini Wula ka a yɛli maa? Ya man daa yihila n tusaata ni kɔbisinu n-kuna domi so bi tim ma man chaŋ chani ni m mi bukaatanim ka n zaŋ chaŋ. Gbaalo, a mini a jɛrigiya bɛ o. Wula? A jɛrigiya pam. Mani? A ka hankali. A ka hankali. Wula a po ma nuu? N bi poog a nuu. Eh, a po ma nuu. N bi poog a nuu. Bin daa zaŋ a na ni kpe ni a gba ŋɔ a gba ŋɔ man niŋ nimmohi ka ti kpaŋ. Ka a chani maa di daliya. Eh? A chani maa daliya. A bi mali. Wula zuɣu? A ka ʒiya ni. Ka a yɛma ni n jɛrigiya? Eh, a jɛrigiya. A wula a gba jɛrigiya? Gbalo. Gbalo. Sɔŋ maa hankali. A kuli ni niŋ ŋɔ ka mira. Mo chani o chani o i o chani maa ka bukaata. Di kala bukaata. A daa chɛ ka n chaŋ chandi ŋɔ chandi ŋɔ chani Ankara chandi mini taala n-nyɛ li. A daa ni loori ka n daa kpe n-chaŋ maa. Ka loori ka n daa kpe n-chaŋ. A yuuni ma man di tim pam. N naba ala tampiŋ. A ni wula? N naba ala tampiŋ. A ni wula? N di n di yɛrila wula. A ni wula? N di yɛrila wula. Wula na. N naba ala tampiŋ. Zuya ala ka o zaŋ chaŋ zuya ala ka zuya ala yili n zɔŋ ka chaŋ niŋ jarim ŋɔ ka bɛ yɛn yɛli ka a a a a ʒiya n yɛn yɛli jarim ka bala. Balo. Mani n-nyɛ Sulemana Mohammed Amin Bamba. Sokam mi ma la diɛma naa. Filim maa puuni bɛ booni ma la chaamani. Ti ko n-suhimi ban dari ti films ŋɔ maa ni ban lihiri ti films ŋɔ maa saha shɛli kam ka yi bo tabiri suŋ bee sɔŋsim din galisi pam m-mali tiri ti din yɛn che ka vinnyaɣili bi gbahi ti ka ti na ku niŋdi films maa tiri ya. Kamani lihi filim shɛli ti ni ŋmaari ŋɔ ti boli li mi Samari Kooshee. Ban pun lihi 1 and 2 maa bɛ daa nyɛ din chaŋ shɛm ka 3 and 4 lahi yirina. Di zuɣu ti ko n-suhila salo maa a yi na bi piigi a dini cham ti pii 1 and 2 maa ka guli 3 and 4 ŋɔ maa di gba yi yina ka a piigi a dini. Di zuɣu kpaŋ ya yimaŋa tabimiya sɔŋmi ti din puhi ka paɣa pam. N yuli m-booni Yusuf Abu Turzun. Sokam mi ma la Baʒini. Kpɛrigu ŋɔ maa puuni lala sinii shɛli din nyɛ Samari Kuɣushi ŋɔ maa n-nyɛla Naazo din ni. Yɛlimaŋli, sinii ŋɔ maa n ku tooi yɛli di yɛtɔɣa ti naai, shee a gba ku piimi n-kuli ti yuli. A ni nya yɛlli kam zaa ha din be di mara pun nyɛ di tuuli din daa pun yina din daa be shɛm. O piimi ŋɔ maa gba zaa ka so n-yɛn yɛla. Puhiya ka paɣi. Finally ka yɛn puhi ka paɣi n daŋ bani nyɛ ninvuɣu shɛba di bahi bahindi m ma ŋuni nyɛ Aʒiru kaya o sababiya ni ka m be dunia yɛli kam zaasa ni niŋda ŋun ka Naawuni daa zaŋ n yihi ma na dunia ni puhi ka paɣi pam m ba nyɛla ŋun lahi kani m biɛyanima m paɣa m bihi maa zaa ni m paɣaba maa zaa ban be dundɔŋ maa ni m paɣaba ban be dee ban be m be Naashuri yiŋa m paɣaba ban be Lamashaɣu family house m paɣaba ban be Labzɔro yiŋa m paɣaba ban be m be Koochi yiŋa m paɣaba ban be Mɛdi yiŋa ni luɣili kam zaa sa m paɣaba maa zaa ni puhi ka paɣi doo yi shɛli bihi nyɛ ya but ni puhi gba zaa sa yi tima strength pam personal manager Nasara Z ni puhi pam this time konko manager Abdul Somɛ Cyril Bayini ni puhi sokam. Karimbɔŋɔ maa yaa n daa bi kpe ŋɔ chɛ ka n nya biɛla. Man nyɛla takayihira n yɛn zaŋ li bi kuli nti zali yuli Dagbaŋ. Dini n-tɔhi liɣiri n-zaŋ ti a ba ka a zo n-kpuɣi li kana Ankara. Wayo! Wai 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 n nyɛ ziliji n ku kpe ti ŋma kona ka yu mɛ waa n dɔɣi n doola. Nyini a bi yihi a nini ka chɛ ma, yɛn bua ba ka bua ba. Mira! Jesu! A nya n-nyɛri uniform shɛli ŋɔ ni piɛba fiɛbiri biɛɣu wula? Oh my God. Zaman ko she nyaandoli maa bala. To n-yɛn zaŋ mi gili ya ŋɔ zaa. Mabjim yi ti yɛn kpaai sari baa, o ganigani n-yiɣisira. Bi yɛrigi ŋun ku wum chɛli zuŋɔ, o san wum Naawuni ni ti so o chi. N ba n-yɛli ya a yi naai bindira ka o yɛn a bee n-naai li. Ŋɔ mali kpahima o bɔri ka a ni maŋ ni naai. M ba maa mini a bi yim. N yi to ʒiya ka n daa kana. A ku mi nima shɛŋa laa ka n gba mi. Ka gbaali Ankara nim niŋ ma marahaji. Liɣiri maa so gabi. Sama ko she. M ba gbaali bɛ n boli ma laa yuli maa. Masa Markoche biɛhigu ŋmanila China tikura lana, ka pali ʒimi nti pili o tiba ni yibu, o ku baŋ ni o kpirim maa. Ni yɛli shɛm maa, zilijirili ka Dagbaŋ. O tuhi kuli Dagbaŋ. A o pɛ, a kuhi ti ma. Wum pini n-ti maŋ ŋɔ zaa wum pini. Naa tooni yi waɣa ka wula, nyin baŋmi ni so lana m-bala. Samari Koche Ankara sheebu dali, o daa baŋ yɛlli ŋɔ gbunni. A yi kpɛrila mi hali dibu gba o je dibu. A nya ni ka a kani shɛli, nyin kpɛrili ni o kpaŋ. O kpaŋ kɔhi n-kpe n-shɛb o shɛm maa, ka yɛtɔɣ shɛli n-kul nyɛ li. Daŋ yɛnli ni puya ka chɛ li ka baŋ din daŋ yɛnli ŋɔ dini m-mali malaʒibisi. Yaɣa chana. N diri laɣiri. To chaŋ ti deei. N laɣiri. Dim suuli bɔ ka a ʒiri ŋɔ. Samari Kooshe 3 and 4. A yi di saɣim a na.